Mi age nemi olinyon nekokiyeten kokes ale koswach ndisinik ale katetun ndisinik. Si hata mimi niko na mask. Si ndio uko na mask. Omulo. Chang Taliban kin. Wakatan bako. Emye. Ane ko motinye ng'al, kikuron Korio Bazu Talibaniat. Ane no fixeni emet. Kami kiy nekomoche ateb any. Otinye kasisiek ko? Maokwek bichun Talibaniek chun kero chu. Kolonyone subuhi en oranono, anyoru kwana chekamengech chekaburyo ang'wanu boisiek en ng'weny. Ale ni mamang'u ine sekemik ak koseroserwon bichu. Ama non kityo. Olewenisye oyai kura. Ko kananyoru komi biik chekaburyo en noton ale kiba ng'o biik chemokikochi kasisiek ko kibir kura. Mobire? Omolchon konyek ak amwoe. Maman? So kimoche kefixen ra emet, ko emet ko echek. Ko yon kitesetai kefixeni emet ko makimoche chito nebure koeku blood. Ko kamwa kou nono. Nguni ko kit nekibore Hustler Nation. Kou noto? Tukuchon takebite biik kobo ko chon. Oponondosi chon kota obeku kora mami kasi. Okeron nyo konyek kole amwaun imonu kora. Okere amang'u viongozi, mi biik chokile some MCA ni. Bo Kipkorir, Kipkorir kwane. Ingen is? Ndesich MCA non kokikonin. Iker ile kekoi vijana anan iyake kora keonin ak inye. Makimoche kibemberen kora chito, kimoche kot komae kele kang'et ii. Roho safi. Stenge. Ole kokonor rabinik chon moche sikoibwech, kokonor rabinik, so kere kou economy nguni ko koburen rabisiek. Ko lokonye siasa, moche konyo kokonech, makiame ra. Mano kwana. Kokana maunoto. So, okatau Talibaniek kora ko kokile kasobwan okere emait nemotinye ng'echerok. Ongele kora blood chito neesio. Mi chito nemi yun, okanyone sherehe. Kaendi ano any, Roho safi chon kitebe. Ora kata kot ko kami komotaon anan konyo yu. So kimwa kit neu ni ko support. Kemoche kikoin chito neu ni support. Biik cheu chu, si niko na mask ak ine, kosisinyin, kosisinyin, ko producer, yon imoche itien chito, ko kobutun weri tiendo. Unoto, so kimoche kecher vijana, kit age bwana chon matomo olu konyek. Ak ilele mi chemoche kokeso komengech, alelen wendi ano kotuni. Ukweli ama ni uongo? Mi age nemi olinyon nekokiyeten kokes ale koswach ndisinik ale katetun ndisinik. Chon kolelen ndisinik any Roho safi. Le kakilen matikele le bo 17 years le mutukwon. Itu ama angai ne Roho safi sikik koyan ketebak kele kikese ako bamong'o. Sikor komakiting'ei akot kechunchunye. Le nyone chito netomo kwal long'inyi, le komoche kokeso kora kokon mosiket en anat karibu lang'at. Iman anan maiman? Imoche tungwondo kwondab ng'o? Le tuni nekomi sikis tuan. Ile wendi ano keset ak inye? Mami biik chetom kokeso en yu, makele amune ne. Korom sobet. Ak kong'ete ra biik chon kirobe korik otoretech omwowech olenchech korom anan makorom. Mi cherwochin en ole kijana anyoru le bokoche form four le makosor kwondo. Isore kwondo, ile konye ng'o kokuren boker kibichwet nekitech. Si ni ukweli? Si tuko na mask? So kimoche kit age kotakerib discipline. Mi tuguk chekibore priority and it comes once. So kot ko kakekonin nafas isoman, isoman ine. Ko kwondo konyone Roho safi yon kaikilgei. Ko tukuchon otunikei sinyinyi chemengechen rile kotaot ko katunet choto. Ma katunet. So kit nekimoche en emoni ko kokiletab kei. Kura nenyone ra inye, okase bakamwo. Ai kiluwon kamat amune. Ina mwoe ran ale siasa chebwone nguni, mi biik chesome MCA, ot lagok biikab pikipiki chono. You are capable. Omuche onemu chito neming'in ak kelewen, kimwa ng'o kole maburen ng'echeranando anan bele biik? Bele biik? Koyai nee simakileweni? So nguni makileweni chito netinye rabisiek. Kakikoshine? Kakile emet nekibendi nguni kobo hustler-ek. So ndamukase onemu chito nealdo maanik en oret ak kokoi akine kura kot ko kikile kilong'unengei ng'echeranoto kilong'unengei tugul. Kerkei. Kimwa ng'o kole makibure? So, biik chemi Londiani kole kwandap Kipkorir asome kura. Ko kongen kwandap Kipkorir ole kinome. Mi nemongen? Au sisini ko? Matian chai? Anan biskutiswek? So, angitesetai kefikseni emet komakimoe biik chebure kou mongen. Akot obwa Nairobi chon ocheng kasisiek matoyake ole molu konye. Kisete emet. Mi betut inye ibure, mi nebure ak kokere miwechu mbarani le kole nenyon mbaret. Betut nekakipchei mbarano ng'o isiongoni menyoru ot kiten. So tokilgei vijana, korom akere chang nia. Tobokilgei ribet nenyone komongen kikasen itik. So motinye ngal. Every Friday, ami Kass TV, kefikseni emet ak chebarusek. Kefikseni emet, ko emon kifikseni emet onome line matobur ole en yono. So arap Lalo kinyo ifiksen ak tiendo sikefiksen ak ng'alek. Ak ketoret tienik chemong'u. Kot Kipkorir, Korir kwane. So Lilian, congratulations kwa kazi yenye umemfanyia Patush. Patush alinipigia simu nikiwa Nairobi ale motebye kora. Anyon. So kokirue Kericho. Koman nikaitu ane Chepseo. Tor ilele monyon. Si, akile psitet. Kitomo anyone kikakesi Kericho banda yon. So kono kora. Akekere takochang bososiek kabisa koroni, yoche sitakebwan ine. Anai ra ale kimenye tuan en gaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kikurenon Kibet Kaplukwek, ng'ete toitab Pleare. Kaplukwek yuno. Ako kasupsupan ak inye. Wapi mask kijana, wapi mask? Kasupsupan ak inye bwana, ile karamtan ano. Ko kijana nondo, kobek curfew, nyole. Ko nguni, kangobek any nguno curfew, komo ami komie nguno. So, ko kongoi. So, ko miten tukuk, mi tukuk somoku. Tukuk somok chekacham kabisa en koroni karusan kwong'et. Netai ko ngole Kamuktaindet konopten komomi any iman nelelen ne tot kochilchi ng'weny. Ako ngunon kanai amune sikotien Batush kole kimongen ale imyeni en ano. Ako ndama Batush kotos makinoe ak Chebo Kalia, ngoro Chebo Kalia. So, ko kikinoe ak Batush ak achesanchi tiendo age, mabwoti ot kainet ale lelen nee. So, konyo, ketuiye ak nani, ak Chebo Kalia. Ak kenoe ak Mam. Ko satonone ko saik producer ak agrowen en tiendo ko kwandap Kipkorir ak Kot Kipkorir. Kiadansan nenywanet ak kebesie alabat sukul ibanetkei ale ak akakte producer nemi nebo Jawabu Studios ak kibur tuan. So kotoreton akoi ele ami nguni amwoe kongoi en Mungu. So ko comedy amwoe kongoi kora amun kitoreton kina ndugu yangu ot VJ Mastermind konyasan ko kaitu ak ane ele ami. Amwoe kongoi, motinye ng'al. Batush, congratulations.